Esto le voy a realizar el Open 25.1 para Google. Mira la caja. Barra, disco de 35. Con sus salidas. El rack. Me dices cuando ya. 3, 2, 1. Confianza, bebé, que eso lo haces muy bien. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, sigue igual, 23, 24, 25, respira, aquí te estoy contando, 26, 27, toma aire, bota ahí, 29, 30, 29, 30, sigue, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, Dale, bebé, solo faltan 20. 42, 43, un minuto, 44, 45, toca, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, vamos, no pares, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, ya. Le quitas el modo audio Sí. y no se lo vuelvo a poner. Uno, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Eso es, bebé, eso es. 18, 19, 20, 21, 22, Excelente. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, sigue, 30. 10 más, amor, vamos. 4, Dale que vas muy bien. 3, 2, 1, arriba. Ya, 10 nomás. Dale. Acá descansamos cuando acabe, vamos. Ya. 10 nomás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ya. Vamos, bebé. 3 minutos. Me puta, me pico horrible. Vamos. 10. ¿Cuánto va? 5:20. B3, 4, 10, 28. ¿Usted para qué le quitó eso, Pipe? Tranquilo. Dale. Ya. Dijiste que no ibas a perder tiempo. ¿Qué hubo? Vamos, Cris. Quema. Luego nos vamos de a uno. Lo que saques ahí. 1. 2.
3, 4, Eso dijimos que era el ritmo. Vamos, vamos, dale, dale, amor. 5, Dale, dale, dale. Dale, profe, No dale. pierdas tiempo, Dale, Cris, Cristian. Sigue así. ¿Qué hubo, qué hubo, qué hubo? Ya. 5, 4, 20. Dale, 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 dale. Dale, dale. 6. 6. Dale, dale. Dale, que va bien. 6, Concéntrate. 7, Suelta y coge, vamos, Bien, vamos, concentrado, vamos, vamos, suelta y coge. 7, 8. Sí, sí. 8. Dale, dale. Vamos que queda bien. 9, muy bien. Hasta 15 así descansas. 15, vamos, 8. 9. 9. Dale, 5 minutos. 10. Dale, dale, Sí, dale, tranquilo, tranquilo, 10. Vamos que va bien. 10. 5, 4, 3, 2. Ya, ya, Uno. ya, ya, coge Vamos, la Cris. barra, cógela. Cristian, ya. 5 Ya, para. ya. 11, eso. Eso es. 12, Eso es. 3 más y descansas. 13. Dos más. Dale, dale, 2 más y descansas. Vamos 5 y medio. 14. Otra más. Una más. Una, Dale, dale, Cris, dale. Dale. 15. Eso es. Cris, vamos por la mitad. La mitad, amor, la Lo que hiciste mitad. ahorita me gustó, vamos. Sí puedes. 5.50. 5.50. 5. Dale, dale, aprieta. 15 nomás. 2, 1. Amor, dale, 15. Últimas 15, vamos. 15. 15. Dale. Intenta hacer 5. Vamos, Cris, vamos que sí puedes. Vamos, ya, 6 minutos. Vamos que sí puedes. Tienes que mejorar 1. el tiempo. Eso. Eso es. 2. Eso es. 5. 3. Eso es. Muy bien. 2 más. 2 más, vamos. Eso es meterle. 14. Eso es. Dale, Excelente. Vamos 20. Faltan 10. Solo 10, amor, Dale, solo Cris, 10. 6 y medio. 6 y medio, 5, vamos. 4. Dale. 2. 1. 5. Dale que sí puedes. 6.35. Una. Eso es. Dale. Dale, Hasta 5 y de Cris. 1 a 5. Otro más. 2. Dale, 3 más. Dale, De una que es lo último. Aprieta que es lo último. 2 más, 3. profe, 2 más. Pues. Vamos, Cris, vamos. 6.50. Dale. Dale, amor. Cris, dale. Vamos. 4.24. Dale, Cris. Faltan 5, Cris. Solo 5. Matate en a 5, matate en a 5. Dale, 5. 7 en punto. Ya, sí. Profe, tienes que apretar. Ya, dale. Tienes que apretar. Una que no. 5. Dale, 5. 26. 27. Sigue. Dale, Cris. Solo faltan 3. 28. 2 más. 7 y medio. 28. Dale. 2. Dale. 2. Una más. Dale. Dale. 7.40. Ya, 7.43. Amor, me da miedo. Va, la próxima. ¿Y cuánto levantaste la vez pasada? Amor, tráeme esa barra para acá, porfa. Esa está lista. Ujú. ¿Cuánto falta? No, todavía le queda. Yo le digo cuando lleguemos a las 9 de ahí. Hasta 11, ¿no? Sí, mi amor. Respira, regula la respiración. 7:43. Mejoró. Como 40 segundos, 50. Como 20. ¿Cuánto le había hecho? 8 y medio, ¿no? 8.3. 7:42. 20 segundos, algo así. Se sabe que los segundos en una competencia son cruciales. Respira, amor, respira, regula la respiración. Necesito subir peso ahí. Dale que sí puedes, bebé.
Ya llegamos a 9. Aquí es 40. Ahora empieza el minuto de descanso. Los 2 minutos. 60, va a iniciar en 1.85. ¿Cuánto es el tiempo? De una le subiría los 2 de 10 Para ponerlos aquí, al lado. 3 minutos. 5. En 3 minutos tiene que sacar el RM. Regula, regula. Inhala, exhala. Chao. Ya no quiero grabar. ¿Cuánto falta? Va a 9:45, todavía le queda. 50, de 30, de 1.85. Con las 2 de 10 haría 2.05 y tenés que mejorarlo. ¿no? Sí, pero quiero ir subiendo progresivamente. Igual es buen tiempo, 3 minutos de centro. Vamos 10. Tome poquita agua, amor. Cinturón. ¿Será? Amor, cinturón. Pásame el cinturón, vamos. ¿Cuánto falta? 10:23. ¿Traes el cinturón? No lo trajo. No, igual mi cinturón te queda pequeño. 10:44. Como que todos estamos enfermos, ¿no? No, yo ya estoy saliendo. 11. Confianza, bebé, en esa tijera. Dale confianza en esa tijera que tú puedes. Fuerte que tú puedes, bom. Vamos, bebé. Fácil. Excelente. Así de seguro el otro. Así de seguro ese, amor. No, 9.5 ahí. Sí, mi amor. Igual de seguro al anterior, vamos. ¿Ponemos de 10 de una vez? Seguro. Excelente. Fácil. Seguro, mi amor, seguro que tú puedes. Fuerte. Excelente. 2 de 10. Vamos 12 minutos. 12:13. Vamos, cielito, que tú eres fuerte. ¿Cuánto? 12:27. Hace esta y le queda 1 minuto todavía. Vamos, fuerte, confianza. Fuerte, fuerte. Excelente. Fácil. Confianza, mi cielo, confianza. Sí puedes. Fuerte en esa tijera, vamos. Seguro, seguro. Excelente. 2.5. Vamos 13, último minuto. Confianza, amor, confianza que lo estás haciendo muy bien. 13:10. 13:10. O sea, es el último intento, ¿sí o no? Es el último intento. 13:20. Sí, es el intento, pero Vamos que sí puedes, mi amor, vamos. pues, no lo Concentrado. puede bajar en squat, sí, ¿no? Que lo estás haciendo muy en power, profe. Sí puedes, sí puedes. Arriba, arriba. Excelente. Respírenlo, cambia el aire, cambia el aire. Tranquilo. Y seguro que Tranquila la mente. sí, profe. Eso es tuyo, amor, eso es tuyo. Fuerte. Arriba, Sí, señor. Ya. Excelente. 13:56, 57, 58.
Excelente. 2.5 válido, 10 válido, 5 válido, 45 válido para un total de 2.10. Sacamos. Yo no lo hago, pero. Después al cerca. O sea, yo lo hago, pero. Sí.